Tigil! Tigil! Oy! Dance, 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 dance. If you're happy and you know it, clap your hands. Clap your hands, Dia. Clap your hands. Oy, siya na kumakante. Galing nga, shoot! Dali na. Padaan po, padaan, please. If you're happy and you know it, clap your hands. Sabi niya, Hana, pag pumalakpak ako, mahulog ako. Dali, gigil na. Lukas, gigil. Lukas, bigil. Stroke, dali na. Kanina, panay ang pakita. Diba? Kita mo yung throw, kita mo yung throw. Catch Asan si Iya? Asan si Iya? Hit! Bulaga. Hit! Wala! O, ikaw ng Lukas, Hana. Ikwa. Hit! Dito pa si Hana, naglalaki na talaga. Dito. Oo. Gitna mo yan. Eat! Sabi mo dikit. Naalima kaya ka ni Mano na yan, okay ka na. Okay ka na. Ikaw, okay ka na rin. Touch mo mi win. O, pikit. The dance, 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 dance. Dance. Ito talaga mag-rest. Iyan o. Dance, Lucas. Dance, Hana. Dance. Dance daw, Ihana. Dance. Oh, dance din daw, Hana. Dance. Shoot, oo. Oh, yung cute. Kiss mo si Hana. Hana, Kiss mo si Hana, bebe. Kiss mo si Hana. Kiss mo si Hana. Iya. Kiss mo si Hana. Hindi na Hana yung crib. Hana. Si Hana, i-kiss mo. Apo, chiki. Iya. No. Iya. Kiss mo si Hana, bebe. Kiss mo si Hana. Si Hana, hindi yan. Si Hana. Si Lucas, lalapit na si Lucas. Lalapit na. Kiss mo si Hana. No. Ay, Lucas. Si Kuya Emily. O, sige po. Ha? Ito, No. Baila. Dance. Apo, ako din po. Anong ganun to? Ayun. Dance.